Pastor? Mhlekazi, sidinwe kodwa sizixelele uba sizawuza phakathi kweminyaka. Heyo, hlekazi. Kuzofikelela ixesha ngokusinye sibhekile. Mhlekazi, uphofole. I hope uzilungiselele ke, mhlekazi. Uziwenzelele igqolo ibonise emva kwabanye. Wenze laa nto yayenziwe kuwe. Apha ekhaya bawumlambo. Uqoqa umthi usemncinci. Asiqala ukuqoqa sokuphetha amatsholo. Masicamagushe sukuqoqa usemncinci ma. Umthi apha ekhaya. Ndenzela ukuba ungahamba ubhuda kwimizi yabantu mhle nalaluthula, mhlekazi. Ukopa izinto ezenziwa ngamagqirha aseBhayi. Kopa isiko lenziwe emaMpondweni kwathatha kwandayeni. Kwangqungqushe kwahlamba ngobethe. Wongezelele ngethongo linikwa ngabantu bakokwenu. Isizathu sabahlekazi bakho. Masicamagushe. Ndinyangwa kugweba ityala mna. Andimphiki nasezizweni. Ndinyangwe ngumdange mna ngotshiwo ngubhulane. Amatshomi bomgodusweni ndibashiywe ngasemva ekhaya. Ndiphethe amatshomi enkundla zasekhaya. Phakathi kwale nkundla ngokwele mhlekazi omhle. Zawuthi usondela ke gqirha lasekhaya. Simsondeze enongomeni amandla. Wenze le nto iqhele ukwenziwa kuthiwa liqala kugqithe esothweni. Masicamagushe. Wenze le nto ilungileyo phakathi kweenkundla zomzi. Le nto uqhele uyibona isenziwa phakathi kweziduko neziduko. Ngoba siphezu kwecimbi lecamagu. Icamagu lidala elinye icamagu. Imvuma kufa idala imvuma kufa. Umgqatyazelo udala ukugqatyazelwa. Ulugxa ludala ulugxa. Umgoduso udala umgoduswa. Masicamagushe. Zama ukuthi ke mhlekazi omhle sendela. Simsondeze ngengoma enamandla uzayimisa ke malume sive ngayo uba masithini na. Masicamagushe. Hello, mama. Hello, hello, hello.